Dati adanyo, ket nagkapo iti kayem tayo ani Marichel Moore na iti Hong Kong. Napauluan dati adanyo iti mababain asarmin. Agmalmalemak anak igubal iti ubra. Di pa na inanaan dagiti urat. Ket dagos sakon nga imunegi. Iti banyo ang maililiwan. Ken shower amang buyat. Iti daga anginen apakabuklak. Nadari pespesak iti linget. Dagos ako na nagdigos. Jak payen naguksob. Intayak ti ulok iti danum ngagay ayos. Inkidem ko iti agangay. Simrek ni dungok. Sila lamu-lamon asimukod iti ayan ko. Minatmatag. Amangan konak no agtagtagi inipag. Jak nalaptan ninaprusan. Sinabunak bagina akanayon ngil iliwen. Jak ininggaan ket nagpapasakmet iti rupa bibig tingin agpababa iti barukong ken agpababapay iti amin apakabuklak. Inkiraos na nga insakdo ti dila na. Iti agtulukel adanom iti barukong ko. Apas pasarunuan dagiti agdadalyasat abumarbara nga pros na. Pinagdigos na iti nasamit akatay na. Sinapsapuan nak makalapunos nga pros na. Dagiti areng-eng adi malapdan ang makigidgidanda iti tarakitik ti danom nga aggapo iti gripo. Dagiti linget mi nga umasasok agparnoy da iti napuskol nga angep. Iti interong nga uneg ti pagdigusan. Ti sarming anakabitin iti diding. Mabain payen amang imutek-tek. Duha aparswa maururang iti ragsa kanayat. Wen naglingeden ti mababain asarming iti angep. Nalabit mababain unayen amang sirsirip kada kami ngagginginubal kinaglenlenlenges iti aglawlaw an angep umatibuor ti asok ngaggapo kadagiti tarakitik tiling etmi ngagtedded. Amayan anod kadagiti buyat ti danom nga agtaod iti gripo nga marparparigta ilumi iti tunggal maysa. Agdinigos kamlat at agek agpenek kami nga ginapros kanagpapas kami
ngagbinatok. Iti apres, iti di aksarday panagayos. Iti ubbog, anagbukar kadig iti puspusumi. Anatikagan, iti kalgaw arabi. Wen, agpinek kami manen, nga aglin na ilo. Iti sirok, naranggas abuyat. Ngaggapo, iti gribo. Mailiwak unayen. Tiyakon magawidan. Mapanen. Agalo-alon abagita